chethan lote, chimum lote, neli thekthe, nangli thekji, nangli thekthe, alangli thekji. Lasi ilitum laso amei along ilitum kachetong nang pini ni. Kardom marlitum, lasi pini non neli kedo lake dak Prelu ahavar along non ingdeng nerkep ka Ru Rangsina Sarpo Karcho Amei alongsi neli kedo. Lasi pini ke nithom angdeng kechoklo. Lasi pini ke mate kepangbonglo. Lasi ladak Ru Rangsina Sarpo Karcho amen pen lun chepate do lapen kekan chepate do. Lasi non ke lun chepate chengbomlo, lasi neli nanglitum aphan video along paklang ponbompo. Ko-ansi alir achom kedo ma, lasi video abang lapu nanglang bomlo. Ye cheng malo phu lake. Krekram ajir dah. Krekram, krekram ajir. Krekram ajir. Krekram. Krekram ajir apa cheng ithip. Lasi don marli atum, ladak abangke Ru Rangsina Sarpo aphan se karkli. La kopi asilo phu karkli ke? Lake nelitum Rangsina Sarpo kephan lun tomo kephan aselo labangke. Lasi dak ke bi ingyon vo ingyon ipi adim lo. Oh, bi ingyon. Bi ingyon vo ingyon. Bi ingyon vo ingyon. Hala hanso ta bilo. Hanso ta bilo. Laso adung ke phu? Lake Telohor Sarpo lo, ladak sining pen Rangsina Sarpo nangkesung. Laso nangkedocheng adim along lo, Telohor Langso pu, Telohor Sarpo aphan lo lake. Laso adung ke phu? Labangke Heso Sarpo pu dak alongri lo. Dak alongri nelitum Pirlu ba Theso dak havar isi ke Theso alongri aphansi karkli, lake Theso Sarpo lo. Labangke nelitum ladak akung arai si do amat, la Kopili Sarpo akung arai si non program bibom. Lasi lake Kopili Sarpo lo, Aliam Sarpo lo. Bi ingyon vo ingyon dak pi. Dak ta bi ingyon, vo ingyon. Oh, dak ke vo lo ingyon. Longri along ke, Theso Sarpo along ke. Labangke pi do-an lo phu? Labangke la itum Maimaro. Oh, Maimaro, Arnam pharo amei do adim. Maimaro lo lake. Ilitum ladak ke ako abang Ruipi kedo adim lo, Maimaro pu, Ruipi atum bang okhi aphan kachophangphang adim maro pu laso arnam lo, dak athan lo, Maimaro. Lake bi pator pulo lake. Bang ako ahut pator asor bang ok nangchoprupru pinpo atum. Lasi lake pator arubo pulo, aso ko ke lasi ke bi pator pu. Lasi lake pi pen lo wall karkli ke lake? Bokak, bokak ingyon dak ke pinang. Ahili ta dolo, apam avo phong ta dolo, lake bokak ingyon ipi adim lo. Dak abangke, labangke, oi, lake bi pator ahi-i kengtong pu. Kadang alangroi along damlo te pine kengtong along pelok pelak pulo tangte, la bi pator ahi-i arkli lote kengtong ta medetpo. Amat dak ke vo api ingyon. Oh, ba. Oi. Bi pator kali. Bi pator ahi-i. Bi pator ahi-i abang. Oi, atuan. Kengtong pulo lake. Labai kejutsi lo. Kejutsi lo. Lasi la hamphang si pini nelitum vo kethat jongthrok lo, bokak pen jongthroksi. La-an lo. Konat pen lo phu pini kevang nangchetongdun? Pini havar pen nangchetongdun ke pu Baida, Opi Langso, lapen Arsong Ronghidi, lapen ke Paklo, Sarlongchor, lapen dak Thipli Aram, lapen ako itum Dongmepi, Jengkha, lapen Langthat Langmepi, Kandong, Thenglong Arong, la-ansi pining abang pen dak Tibok Terai, dak Pirlu havar ma Kheroni laso dak anlo, la-an ahavar si pini kachepate, nelitum kachetong. Lungsepi, lungsepo. pu kangjang a. Tangte non abangke hithi kolat le lang-ik nang don marlitum. Dak Ru Rangsina Sarpo Karcho aklam along hithi kolat nangkebidun korte atum jo. Kosonlo pini ke? Hello, SK Kramsa TV. Alangli amen ke Mong Wetron lapen kardom. Motu Dera. Wah. Wah. Alanglitum kulat chibidunlo. Pini ke nithom angdeng kechoklo di. Kalang la kalang. Kosonlo selling ke? Selling ke pulo, mane methang ta chedor-i chit si seli bomlo. La, la, la. Tangte alangli han churolo, alangli ta laso amei along ali rachom nangchipidunji aphansi dak kulat nangchipidunlo. Te don marlitum pu korte atum ta kulat nangchipidunlo, alanglitum kulat ke prek je kason jo. Dak ke fast food. Oh, momo, chow mein, fried rice, chicken lason si lollipop, hai longlo. Jo. Alanglitum ke dam mepik adukan ta. Alangli pen ke Sarsing Bey. Nasi kecheng le. Oh, alanglitum kulat abang special pik pejat he. Chicken lollipop lahelo. Jo. Amen nangthan tha ta. Chicken lollipop. Jo. Labang ke chow mein chicken lo. Pan an puri. Lake poni pon de angsidet lo lake 150. Angsidet 150. Oh. Anke labang ke? Pepper chicken. Pepper chicken. Oh. Pu korte alangli abang ke momo. Momo si simar oi jo. Kopilo pi momo lo lake? Chicken momo. Chicken momo. Tangte pu alangli akulat abang ke jalebi, jalebi ake arja jo. Anta alangli ke methang Karbi monit, methang Karbi monit ta jalebi simar thek ya. Koson korte jalebi simar koson la keseling? Mesen. Mesen di. Lapen konat pensi korte ke bang? Phelangpi. Phelangpi di West Karbi Anglong lasi alangli ke jo lason ke nelitum Bihari atum abonai si theklong long di jalebi ke sita alangli si. Lalo. Oh. Tangte non ke lapu ake hai atum adokan jo alangli men ke Biren. Akure itin dela ta. Rongphar, Rongphar. Biren Rongphar. Alangli akure lake pipilot nanglitum akure dong to ke. Lake heri lo. Wuti keu. Wuti keu. Labang ke chana bhaji. Labang ke lai arvo pen. Lai arvo pen. Akok ahan. Ki-uk. Lapu alangliphan nangli theklonglo nanglitum aphrang. Rongbin Amir along jokor alangli lo. Keban nai a film. Kalang. Do film lo. Alangli aphrang cheparjan lo Rongbin Amir along. Dodun oi. Ala. Loji Kachithi atum lo alanglitum. Kalang. Loji Kachithi atum lo lapen Boka Klang Vek Theng Mane Thema pu. Hala dak dolo, halaso video along dolo tangte alangli lo Biren Rongphar lo. Itir ke pinang an pachelai. Avelo to de. Tangte don marli atum peri akulat ta do jo. Peri, lekroi. Kachingthang ahormu lo. Ason marli atum non neli kedo lake Choran abaha, Choran abaha ahin ahin kevang chepate atum aphan apu ke Choran kethik pi adim lo. Lasi dak ke kitun ketang atum si kedo lo. Mate dak ke Choran abaha kechoji adim lo. Bong oi alun lang-e ajiri lo na. Ni-an kechoklo phu? Pini nithom keplenglo. Nithom kepleng. Tarik 13 pen chengloklo, pini tarik 15 nanglelo. Lapen penap ansi a program ba moning adap ansi pejoji tarik 16. Non chepate bom ke koso angkung lo phu? Bong oi alun Ru Rangsina aphan karcho kero alun. Bong oi alun ajir pen. Lunsepi atum. Lapen lunsepo atum ke Rongkim alun. Don marli atum Ru Rangsina amei pen chepate abang ke do-olo abang pusi neli angton nangpaklang pet dolo. Athe nanglitum ta langle dei angton nangpaklang pet abang ke vlog video along abang ke. Lasi alun kachepate mati di arju no ta dolo, karju me ta dolo, lasi chepate along lahai ke doveklo, si neli angton a video abang nangpaklang pet dolo. Good morning, kadokave ta. Lasi pini abangke kejutsi arni lo, mate pini ke Nipli kechok arni lo. Lasi pini ta chepate do, lasi lapen ajo ta kekan kelun do, lasi neli nangpaklang ponbom halaso video along. Tangte non neli along kedo lake dak la non Rangsina Sarpo Karcho Amei phu alangli helo. Alang Kardom anang pharo atum hade. Neli Ru Rangsina a president iklo, neli men Sinot Rongphar, neli kedo Theso Jengkha, methangsi rong asar lo, lasi. Tangte phu, Ru Rangsina Sarpo lapen komatlo lapen kopi pusi karcholo la pachinidun, thihek pen pachinidun tha. Bangso alam e, iphu Rangsina Sarpo ke ilitum Karbi akhei, Karbi kurpho aphan, lun temo, ako ahut Karbi akhei atum lun ave, tomo ave, lun thekthe, kan thekthe, aning arong, aning aje kipi thekthe ahut. Lasi arnam atum, songsar icho atum, ai pule me ima, pule cho ima, Karbi akhei atum ta lun do nangji, tomo do nangji pusi, do nangji, tomo do nangji pusi, Rangsina Sarpo abang ha sining pen nangsunlo. Lasi dak pirthe along nangdocheng ke ha Telehor, Paklo Telehor pu alongsi, Rukasen abang, Rangsina abang ha sining pen nangkesun. Hadak along nangkedocheng, nangkethakchenglo. Amatsi Longbi Chedu atum abang ta, atum ta bang ha rit kedam, pini lason kedam ahut amatsi Rangsina abang hangdun serlo. O sumarli atum, dak ne longvang tha pusi pini ne phu nangkehang. Pu amat Longbi Chedu atum ta Rangsina adung damlo. Amatsi, pilo phu nangkehang pulo, Rangsina Sarpo abang pulo, o ne nangthan te chok ima, ne nangthan te kroi ima. Pilo nangthanpo phu pulo. Ne lun nangthanji, tomo nangthanji. Pi alun lo phu, koson lo lun pu ke arjulongle pinlang he pusi Rangsina Sarpo abang Longbi Chedu atum aphan lun lun thandunlo. La thanlo. Lake Longbi Chedu atum ke Adam asar nihu phili, kurjon kepon alun, ba peng karkli ahut bi kimi dhanbor alun, hekar eplang alun, pine phongrong eplang alun, luru eplang alun, lapu pu helo, lason helo pu phu Rangsina Sarpo Longbi Chedu atum aphan thansi, latum tomo tumi, lun tomo dengdunlo. Lapen thu ako vangthulo, Sing Mirjeng Long Mirjeng atum ta bang rong ejui ahut vanglo, Rangsina abang hangdun serlo. O sumarli atum vangtha. Pine iphu nangkehang pusi, hala Sing Mirjeng Long Mirjeng ta vanglo. Lun arjui ma, tomo arjui ma nangtum? O bai phu, pi alun lo ma, pi atomo lo ma? Lun pu ingtung ke chinine, ton te lun tha pulo. Rangsina Sarpo lun pidunlo, bong-oi alun, ove alun, non kithip kitheng alun, an sitame mirdan prakso pen kithip kitheng, chengkumbang, chengburup, lapen chengtarsing, lason ba pongbut, pinine lahai kibut pen kelun ba aning arong, aning aje alam akam thanlo, jumet tanlo phu pusi, nangcharlidunnon pusi, Rangsina aphi kengkeng lundun than, lundunlo. Amatsi Sing Mirjeng Long Mirjeng atum ta thekdundetlo. Lasi lason athak hala Longbi Chedu atum ta Adam asar nihu phili kurjon, kepon alun, thekar keti alun. Pine ilitum Karbi atum aporom puthi do-an ta aphi kengkeng lundunsi thekdunlo. Thekdundet pensi ha Kiling alongri Cherehang along along Behempi hacha kan anungvesi, Longbi chedu atum ta dunlo. Atumsi lun akurusar mandunlo. Amat Rangsina abang ta dunlo. Chepatudun joi rat atum thekdun longle. Sita Longbi chedu pen Sing Mirjeng Long Mirjeng atum ke theklong. Lasi lun lunlo, kekan nangji abang ke Sing Mirjeng Long Mirjeng atum kandunlo, lundunlo. Amatsi kekan alon do-olo, Rukasen alun, Lukhi aporom kangthum alun, lahai, Lukhi aporom kangthumdetsi Rukasen lun kangthur alun, lun pidunlo, langme-olo pusi, halaso adin pen amatsi kekan itum ta hacha kekan ta ketheklo. Lasi ilitum non puta soksi sokroi hacha kan nangbom, Lukhi aporom kangthum nangbom, lapen Rukasen ilitum lun kangthur, la itum ta lun nangbom, chu Sarvophong, Saridem, Rukasen, jo lasonsi vangbom vangbomsi non Rukasen adin an nanglelo. Lasi non ilitum khei it Karbi Anglong ri adang ilitum Lukhi aporom kangthum choklim thek bangkomlo, lapen hacha kekan alun, lun kangthur Rukasen, Sarvophong, Saridem ba Rukasen, la-an pechoklim kangthum thek bangkompiklo, lasi lun temo ilitum virdetji pusi. Ilitum Rangsina Sarpo abang nangthan pen ateng itum ta ilun do, ilun elam do pusi. Itum ta to lun temo an suse pangcho ponnang pu. Laso aphansi nelitum non lunsepo, lunsepi atum an Duhuidi, Duhuiyang rong asar, Deuri, Khatiri atum pen nelitum chingvaisi nelitum laso program kebilo. Lasi an suse nelitum, ilitum lun lam kechan nangji aphan pulote, ilitum laso amei along nang cherap chetudun pen chethan sar nang, chimum sar nang. Chethan lote, chimum lote, neli thekthe, nangli thekji, nangli thekthe, alangli thekji. Lasi ilitum laso amei along ilitum kachetong nang pini, nelitum pining pen an ingdeng nerkep nangkelelo. Lasi Matijong achiklo tarik 23 pen kecheng, pini kejutsi angdeng, nelitum tarik 26 rat pe ameipi mate nong-e pajira amei pini nelitum kedo-ikpo. Lasi Ru Rangsina Sarpo alam abangke atemo chethan pote ding-o tahai. Lasi neli kadokave Karbi Anglong, Nilip Nihang chorso chorkom, Nilip Lumbayong kedo Karbi atum an sitame ilitum laso amei along ilitum klem raprap, dam raprap lonang, lun arap kan arap nang pusi neli choningri pen neli lamthe la-ansi chek pen neli pajut-ikkoklo, kardom. Chorolo maiphu kehai aphan neli kachiningri thihek pen nangpathan toi apot nangkethan apot atim. Tangte alanglitum ke dak nangchepatedun pensi kevanglo, tangte alanglitum aphan nangli konat pensi kevang ma, nangli konat pensi kevanglo? Ahoklo. Nelitum kevang ke Baida Terang pen. Baida Terang pen. Nelitum kachepate asai abang ke Bongoplang, mane Rongkim, lahai hui si nelitum chepatedunbom pen ove alun lahai sarpimar atum kachepate do, lasi neli la iliphu Ramsena Sarpo kapinchong kapinthi alun atemo pensi kapangdang pon Baida neli helo keklem abangpo. Oh, neli ke Arsong Paklu pensi vang. Nangli kopine chepatedunlo ma non? Neli ladak Rangsina Sarpo natok ta neli si kabondai ketok abanglo, lapen ke group song ta neli si ketok kabondai, ne methang pensi kabor-i si lundunbom kandunbomlo. Tangte chorolo alangli mata tangte pu nephan ni nangli te. Nelitum ke cherap cheto rapetlo. Paklo pensi vanglo. Nangli ta Paklo pensi vanglo ti. Lasi don alanglitum non abangke akehai MLA kevangpo pu, kevangji pu lasi ladak rat atum inghong pronglo. Alangli akehai MLA Rupsing Teron dak Baithalangso MLA lo. Lasi alangli kevangji aphansi, interested dunji aphansi dak do-an kadokave arat tame dak. Don alanglitum non abang alun kan amalin. Alangli dak Rangsina Rongphar si non lundunbom. Rangsina Rongphar. Yeah.